Hiche thusim hi pasal chapang khat pa hin anu thusei angailou jeh in nungah in ahung lip tan ahile, ajona in ahung thi lo tan ahi. Thusim hi anom lheh jengin, chule kihilna thei tah jong chu ahin. Kat le hela ajona chan gei ana ngai jin lang, na ngainom ahile like, share, subscribe nahin bol dingin kahin teme. Thil dang ima seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Thusim ngai tau hite. Movie kipatna hin thinglhang gam a in khat hi akimu in. Hiche lai chun gollhang chapang khat hi jingkah a ahung thou gei tan. Anu chun aga sukhang in, ahung khah chun aman jong amai kiphih ding atin ahile, in a chun tui ana um tapon. Anu chun, "Tui aum poi, tui ahung poi, vadung lang hun chen lang gakhai in," tin asol tan ahi. Gollhang chapang pa min hi Mai ahin, Mai jong chu phah helhul chun baltin akichoi in, vadung umna lang chu ajon tan ahile, vadung a chun numei khat hi ana kisil tan. Sagoh kiva kisil ahi jeh chun aman jong ahin ve nom in, avet nom phat chun chomkhat seh chu aum den in, akisil chai chan chu ave tan ahi. Mai jong hi hiche a pat alungthim hi hung se pan ding ahitai. Ama jong chun avet khop phat na chun tui akithal in, in langin ahung kile kit tan ahi. Phat ache chen ahile, jan ahung hitan. Jan a hin anu toh amanin jong an aneh khom pet lhon ahin, anu chun achapa jah a chun, "Phaten lekha sim in lang, service khat beh kijih doh go in," tin ahil tan ahi. Ahinlah achapa Mai chun lekha asim ding pa chu gel pha talouvin, jingkah a amu nu, sagoh kiva kisil nu bou chu alunggel in aum tan ahi. Amani nu chan jong an aneh chai lhon a chun akijam lhon tan, a imu lhon tan. Phat achen ahile jingkho hi ahung vah kit tan. Mai jong chu alunggel a thil dang um talou, sagoh kiva kisil nu bou chu aum tah jeh chun, ama jong ajing jingkah in numeinu te in lang chu ajon tan ahi. Ajeh chu ama hin numeinu chu bathroom a ana kisil kit tem atin, a bathroom chu aga ve tan le ana um tapon. A insung u chu in hom a kon chun ave tan ahile, asunga chun upa khat hi ana um in, hiche upa pa chu numeinu jong chun, "Hepa," atin, wheelchair ho a chun atousah in, ason lele in, asinsah in ahi. Ahinlah hiche upa pa chu "Hepa," ati vang chun ahin kibolpi tan ahile, Mai chun ahin mu tan. Hiche phat chun koi hetpeh lou chun alung ahang lheh jengin ahi. Hiche numeinu min hi Karishma ahin, Karishma jong chu upa pa chu toh akibol chai lhon a chun, ama jong bathroom a chun achen, aga kisil kit tan ahi. Alangkhat a Mai jong chun akisil pet chu gave lhih ding atin, aga ve kit tan ahile, ama vang sit lutlut a chun Karishma akisilna bathroom chu bang ho chu ahung chim tan, ahin delkhum tan ahile, Karishma jong chu alung adong lheh jengin, Mai jong chun sei ding ahepon, ajachat chutoh, "Che tange," tin ache got tan ahile, Karishma chun, "Che hih lai jin, bang ho hi tung phat in lang, nache nom le che in," atin. Mai jong chun bang ho chu atun phat peh in, hiche chun amani jong ahung kibol chah lhon tan ahi. Phat ache chen ahile, jan ahung hitan. Mai toh anu jong chun an ahin ne kit lhon tan ahile, Mai chu nilhah dang tobang talou, mai lhai silsel jeng, kipah tah a aum chu, anu chun, "Hichepa vang hi thil khat ti ahinte, hiti tah a kipah jeng hi," atin, achapa kom a chun, "Boi, numei in vang hung kichem hih in, numei in hung kisalel hih in, ahilou ahile, na lekha sim hi nalolhin lou ding, nachatvai ding ahi," tin ahil in asei tan ahi. Ahinlah Mai chun anu thusei chun ijin agel pon, donbut lou chun alungsunga hiche numeinu bou chu agel in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Karishma jong chu bazar khat hin achen, thil ho chu aga kichoh in ahile, aloinu chu ahungin, aloinu chun, "Hiche lai bazar hi kikhah vah ding ahitai, ajeh chu mi phalou hon sum ijat ham agudoh uvin, hiche jeh a akhah diu ahi," tin aseipeh in, alangkhat a Mai thu jong chu numeinu chun asei tan ahile, aloinu chun, "Anu in hiche lai hin mei ajoh ji e," tin aseiyin, hiche phat chun Karishma jong chu a in langin ahung kile kit tan ahi. Karishma jong in ahung lhun ahin, Mai jong chu a in uva chun ahung tan. Masanga agep thotho nu chu, Hitia khatvei aum lhon jou chun ama jong agumlha jeng tan. Insung chun ahung lut in, hiche chun amani jong ahung kibol kit lhon tai. Hitia akibol lhon pet chu, hepa atipa chun ahin ja tan. Ama hi kengbai ahi jeh chun wheelchair in akitol jin, thil ginna lang chu aman jong ahin jon tan ahile, Mike jong chu agatna thei bangin ajam in, Karisma apa ti ding ham, a ipi ti ding ham pa chun amu man tapon, Karisma chun apuidoh kit tan ahi. Mike jong in lang ahung lhun ahin, anu loi ho numei khat hi a in uva chun ahung in, anu chun thil a kapotdoh ding atin adalhon tan. Amani chang bou aum phat chun anu loi ho jong chu thutuh dah lou dan chu ahin, hiche chun amani jong ahung kibol kit lhon tai. Mike jong chapang cha ahi vang chun anu hilna hepha talouvin, leiset nopsahna thil phalou ho a ahung kichepdoh phat chun, asetpi ding ahilouleh asetna ding chu ahung tam cheh cheh tan, alamlam chu ahung um tan ahi. Keima gel dan a hi, mihem hina a hi thilse hin phat tin nitin a hi eijui jing u ahin. Hiche jeh a hi amasapen a hi thilse khat bol ding ham ahilou ahile, mi thil guh ding ham, thil adang dang ho hi chonsetna thei, hiche ho hi amasapen a hi ibol da, ibol da ahile, aban chu imasanga thilse bol ding jong hi hung um tapon tin, lhepna a chu kichu lou ding ahitan. Ahinla thilse khat chu ibol pat ahile, aban um be be jeng inte tin kagel in ahi. Hiche a hi nanghon ipi lunggel nanei uvem? Nalunggel u comment a nahin sei diuvin kahin tem uve. Phat ache chen ahile jan ahung hi kit tan. Mike jong chu Karisma te in lang chu ahin jon kit tan ahile, Karisma chun apa chu imut sohna lou hi anehsah in, lupna chun akijamsah in, a imutsah tan ahile apa chun kho ahe tapon. Apa ti ding ham pa chun kho ahet lou phat chun ama jong ahung potdoh in, Mike chutoh kipana program chu amang kit lhon tan ahi. Jing nikho ahin Karisma apa ti ding ham pa chun vakil khat hi akouvin, hichepa koma chun ama nei le gou jouse hi Karisma min ahin asutsah tan ahi. Ajeh chu athi vah ding ahitah jeh a, anei le gou jouse hi athi nung tengle Karisma min a umna dinga hi abol ahi. Phat ache chen sun ahin Karisma jong Mike te in lang chun achen, Mike chu agakou tan ahile, Mike chun ahin kouvin akimuto lhonin, Mike koma chun Karisma in, kapa in athil le lo jouse kei min in asunlut tai tin aseipeh tan ahile, Mike chun, i atile napa toh hitia hi na um thei hon ham, tin adong tan ahile, Karisma chun, ahipoi, agelse hih in, hiche khu kapa tahtah ahipoi tin asei tan ahi. Jan ahin Mike jong chu Karisma te in lang chun ache kit tan, Karisma toh akibol kit lhon tan ahile, Karisma apa chun ahung mudoh kit tan. Ahung mudoh phat chun Mike jong chu hajam in a in langin ajam tan. Karisma apa jong chu alung ana behseh jengin pistol aladoh in, kikaplih jeng ding, kitha jeng ding ati tan ahile, Karisma chun ahung lahpeh in, apa koma chun, kathilpoh jouse nanga ding bou ahi atin alhem tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Mike jong chu Karisma te in lang chun ahung kit tan, Karisma chu in vanga kona avelhi kit tan ahile, Karisma alupna a chun apa jong chu ana lum tan. Hiche teni vang hi alum khom lhon ahinte tin agel in, hiche phat chun ama jong thipbeh chan chemcha khat ana kichoi in, Karisma apa chu gasutlih jeng ding ati tan ahile, Karisma apa chu ahung khang in, hiche chun akiboi lhon in, hitia amani kiboi pet chu Karisma jong ahung lhailut in, Karisma amasanga chun apa chu Mike chun athat kha tan ahi. Mike in apa athapeh jeh chun alung ana behseh jengin pistol chun akap chop jeng tan ahile, hiche chun police ho jong ahin he tauvin, ahung lhung tauvin ahi. Police ho chun Karisma chu thil jouse chu adong tauvin ahile, aman jong thil umdan jouse chu aseilha tan ahi. Alangkhat a Mike jong chu lou in in akoi uvin, anu chun agave in, anu chun, kasei nangai hih a, hitia hi nung um kha ahitai atin, hakap in akap tan. Alangkhat a achapa jong chu akisih lheh jengin, anu masang chun hakap in akap in, ngaidam akithum in ahinlah akan tapon ahi. Nung kisih sanga ma kisih hi aphajoi ti hi adihtah mongmong ahi in ahi. Karishma in jong mai anu kisan, asum kolveina, asum holna mun kisan chun alahdoh sah tan. Mai anu chun mei ajoh jina mun, bazar muna mei ajoh theilou ding chun ahung um tan. Amani ding chun aboi lheh jeng tan ahi. Alangkhat a Karishma jong chu vakil ho khat chutoh ahung kihe tan, ahung kidei tan. Hiche lai a in mun dalha chun gamdang in apot tan. A in mun chu ajoh tan ahi. Mai jong chu ahung ol phat chun police ho chun jail in a ahinkho a um ding chun aman uvin, jail insung chun ahin puilut tauvin ahi. Hiche a hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni i thusim sei u chu, pasal chapang pa chun anu thusei chu ana ngai hen lang hile, ahinkho a boina ding umlou ding, chuti louva lekha chu simdoh hen lang hile, milen milal jong hung hithei, anu dinga jong kipana hung hi ding ahin, ahinla anu thusei ana ngailou, numei a ana lhah tah jeh chun, anu kisan dingin genthei le hahsatna chu asodoh tan ahi. Ipi pi le tuni nikho a gah hetdoh thei chu ahile, leiset chunga inu ipa hi i Pathen ahina bana, inu ipa hin ithina ding eikohpeh pon, eiseipeh pon. Hiche jeh a hi inu le pan eihilna hi itobang ham, hiche chu eihon jong phatecha igel uva, ihinkho hi chingthei tah a ijui diuvin ikitem uvin ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.